المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم صل على محمد وآل محمد إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لا سيما شيعة أمير المؤمنين رحم الله من قرأ سورة الفاتحة مع الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد أفلح من صلى على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متضرع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا.
وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي ومولاي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها
على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثه يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي؟ لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن صيرتني في العقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر على النذر؟ فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك ورحمتك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته، وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره.
يا رب يا رب يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا رب يا رب يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورة، وبخدمتك موصولة، وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا رب يا رب يا رب، قو على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في المبادرين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرده، ومن كادني فكده، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، واعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر لي زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا رب نصبت وجهي، وإليك يا رب مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله وعلى الأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. بر محمد و آل محمد صلوات. मुश्किल कुशाय अली है, कोई माने या न माने, हाजत रवाय अली है, कोई माने या न माने, मुश्किल कुशाय अली है। फरमाया ये नबी ने खंदक मार के में, ईमान कुल अली है,
ایمان کل علی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، مشکل کشا علی ہے۔ جنگ احد میں جس کا تلوار دی خدا نے، وہ لافتہ علی ہے، وہ لافتہ علی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، مشکل کشا علی ہے۔ ہجرت کی شب نبی کے بستر پہ سونے والا، نفس نبی علی ہے، نفس نبی علی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، مشکل کشا علی ہے۔ دی حاجت رکو میں جس نے زکوٰۃ دیکھو، حق کا وہی ولی ہے، حق کا وہی ولی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، مشکل کشا علی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ دوش نبی پہ جس نے کعبے میں بت جو توڑے، وہ بت شکن علی ہے، وہ بت شکن علی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، مشکل کشا علی ہے۔ برجستہ کہہ رہا ہوں میں ہوں محب علی کا، برجستہ کہہ رہا ہوں میں ہوں محب علی کا، مولا میرا علی ہے، مولا میرا علی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، مشکل کشا علی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ بار محمد و آل محمد صلوات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. So tonight's program, it's a different format. Inshallah, tonight we'll have a short lecture by Maulana on Christmas and Muslim families, and then it's open for quick Q&A. So you can get ready mentally if you want for your questions. Of course, once Maulana deliver the lecture, probably you have questions, follow-up questions. You feel free to ask questions once Maulana stops the lecture. Then it's an open Q&A session. From ladies' side, we'll try to pass on that paper, and you can write the question if you like on the papers, and we can pick up just after the lecture if you want. Next program will be tomorrow, Jumma Salat, usual time of Zohran or sun, midday, 12:16, which is tomorrow, Jumma Salat 12:16. These upcoming Sunday actually is the day of the first Fatimiyya. So we'll commemorate on Saturday night the first Fatimiyya. Inshallah, we'll be doing here. We'll start at 5:30 with Maghrib and Jamaat Salat. It's almost Maghrib time, so we'll do both the Maghrib and Jamaat and Nisha, inshallah, followed by Marsiya, lecture by our Resident Alim Sayyid Sakir Hussain, followed by Matam, inshallah. Next program will be the next Thursday, Shabe Jumma program, which usually is the same time now, 7 o'clock. We'll start with Isha Salah only, Jamaat. So you can pray Maghrib at home. Next Jumma is 12:19, next Jumma Salah. Couple of quick updates we have. The news is not good. Probably you are following up the news these days. We will have some updates hopefully shortly, and we'll be communicating more details through our news wires and WhatsApp group, whatever we can. There will be an update expected from ISIJ. We'll try to see if we can tune in and display after or run that video after our
program, means the lecture and Q&A, we can run it after inshallah before Ziyarat Warsa. So if we get that update before that, we'll run. Otherwise, we'll communicate through our usual news wires, inshallah. Last request for Surah Fatiha. We have a couple of our committee members, usual visitors at our center. Mushtaq Bhai, probably you know everyone. His uncle passed away. Marhum Ghulam Ali Muhammad Ali Rahmatullah. A Surah Fatiha for him. A Surah Fatiha for our Madrasa Al-Hujjat secretary, Sister Sakina Rafiq. His father-in-law passed away on Saturday, I think last. So his name is Marhum Rafiq Hassan Ibn Laik Hassan. A Surah Fatiha for these marhumin, all our marhumin of Kul Mu'minin Mu'minat, especially any volunteers or anyone who has no longer to recite a Surah Fatiha for him, a Surah Fatiha. Now I'll ask with your loud salawat for Maulan to start his lecture. Or Muhammad wa ala Muhammad salawat. محمد وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وهو خير الناصرين ومعين. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنام محمد وأهل بيته الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد فقد قال الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. Salawat please. اللهم صل على محمد وآل محمد. Indeed, religion in eyes of Allah is Islam. I will be speaking about 20 minutes regarding the issue as we are in the almost to kick in the holiday season. The topic is Christmas in Muslim families. Most of the times I am bombarded, and almost all the other scholars are bombarded with so many questions. Questions like, can we as Muslims celebrate Christmas? Can we decorate our homes? Can we participate in the Christmas parties? Are we allowed to give and receive presents from Christians? Are we allowed to have a Christmas tree at home? Are we allowed to wish Merry Christmas to those who celebrate it? And I have a long list. I'll take help to deliver the material, but I will try to give you the basic principles. See, all the masail in fiqh and other masail, I don't remember them by heart. Only a masoom knows them all by heart. We learn the usul, the principle, on what standard we understand and remember those questions. And then, of course, we keep on referring to them. Otherwise, we humans are designed in such that, we start forgetting stuff. Maybe 10 years ago, I was like so good at so-and-so stuff, but now I have totally forgotten regarding computers. Likewise, coming back to the discussion that, we as a parent even, it's a huge challenge. And honestly, I have so much to say. It's not irrelevant to share in advance to make sure that you listen to this very important message carefully, that I don't know, for recent few months, before it used to be like a rare question through phone or email. Now
I'm regularly getting this question that Maulana, I have so-and-so person, they are from, let's say, they're Catholic. Do you conduct marriages? When I say, as soon as I say, yes, I do, can you recite our nikah? My fiance is a Catholic. My point is, this is just an example, not necessarily a Catholic. There are non-Muslims, meaning it's spreading, it's penetrating. And of course, honestly, very few I remember the opposite called. And it won't be irrelevant again as a story. Once it was back days, somebody, it was here in our Razavi community. A couple approached me and I had a meeting with them, and they wanted me to solemnize their marriage the way our Christian brothers they do. La ilaha illallah. What is my point reporting all this? Is it not enough as an alert? So we be careful and strive more to preserve our Muslim identity. In Islam, we are not permitted to go and marry a non-believer. Aqd-e-daim is haram with a non-believer. Or the vice versa, a Muslim lady cannot marry to a non-Muslim. Men cannot, ladies cannot. And of course, our children cannot. But there is somewhere some, gray area. People, they are now forced. Oh, Maulana, bachche sunte nahi hai. Well, that is not an acceptable excuse. It's between you and your God, but remember, when we say religion, we accept religion as a package. We don't pick and choose. I mean, we have no control over it. And it goes and goes on. The discussion goes on. But I have to deliver this topic. Now, number one. First of all, the principle is Hazrat Isa alayhi salam. We venerate him as a messenger of God. And trust me, I can bet my life on this. We Muslims honor Isa, son of Mary, salamullahi alayhima. Nothing less than the pious Christians they do in their faith. I'm saying pious Christians. Not those who just take Christmas as an excuse to go for a party, to go for entertainment. We're not speaking to those people. They're free to do whatever they want to do. But when it comes to Islamic faith, Islamic teachings, we follow the directives of our God. And our first and foremost source is the Holy Book of Allah. And interestingly, in Quran Kareem, Allah mentions Isa alayhi salam and his miraculous birth about 90 times in 90 different verses, which is never seen even close to in the Holy Bible. That is very strange. When it comes to birth, the Bible doesn't mention. Next point is the only lady which Allah has mentioned, named rather in the Holy Book, is Bibi Maryam salamullahi alayha. And there's a whole chapter, whole surah, Surah 19, by her name, Surah Maryam. And interestingly, the greatest man to whom this holy book is revealed, and I mean our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allah mentions his graceful and honored name only 4 times in Quran, and mentions Isa alayhi salam 25 times in the Holy Quran. See, whenever it comes to disputes and disagreements, you have to argue and debate. And Allah had to put 25 times the name of this great messenger. The very first time Allah said what?
Inni abdullah. I am an abd, a servant of God. I'm not God. I'm not son of God. Now, this is point number one. So if somebody, they question, I had some questions from you. I remember them by heart. That can I celebrate the birth of the Nabi Isa alayhi salam? 100% you can. But according to the norms of Islam, the standards and values which Islam taught us, not the way you see what's happening around you during Christmas. This is the point number one and principle number one. Based on this, you can solve many issues. Whenever we say Islam, what we mean is whatever is admired by God, whatever takes me in proximity of God, which I do qurbatan ilallah. That is what when we say Islamic. Because everything we do in Islam is qurbatan ilallah. While many people, what they do is qurbatan illallah. What's the difference? Qurbatan ilallah and qurbatan illallah. Illah is for istithna. See, when we teach sometimes Salah or Quran to very young children, they sometimes being non-Arabic, they say qurbatan illallah. Bicche aise nahi kehna. Illah means accept. I do this Salah, let's say, for everybody but God. I mean, not for God, na'udhu billah. Remember, you make a minor mistake and everything goes wrong. What people do, they do everything. It's qurbatan, but qurbatan linafs, not qurbatan illallah. So it is true to say qurbatan illallah for everything but God. They don't please God. They please their own nafs, They entertain themselves. They enjoy it. They love it. What are they doing in parties? They drink, music there, mix up of, non-mahrams, according to our definition. See, ladies and gents, in their culture, they don't differentiate anymore. Well, nowadays, even we live there. We are part of the society. We even have transgender. We even have gays. We even have lesbians. Someday, on its own appropriate platform, we have to speak about these issues, rather challenges as well. But when we say Islam, we maintain our difference. We maintain our social distance of ladies and gents. Please recite a salawat. Salli ala Muhammad. So this is a principle. No man-made law. Anybody who sits here, including myself, they never speak out of their own desire. It's haram for them, including me, to make up things from our own pocket. That is a lie. That is fabricating something and relating it to God. That person doesn't matter. He has a'mal equal to a nabi. It's all spoilage. It's all wreckage. It's all useless. Rather, he will be punished severer than anybody else. Shaitan had so many righteous deeds. Even angels could not compete him in worshipping Allah. But Allah rejected everything he used to do, simply because Allah does not need what we want to give him. Allah wants us to obey him. That is so simple and straightforward. This was second point. Third point is a very common question. Maulana, what's wrong if we celebrate Christmas? We believe in Nabi Isa alayhi salam. Look how they try to, mislead you. They think they can play their tricks. Maulana ko bhola bhala bana lenge. Nahin. Maulana, it was first day when we went to Hausa, these type of issues, they were discussed like first day. Jaise na, acha theek hai, samajh rahe. Abhi aaj pehle din aaya hai. But they think it's my first day today. Come on, I don't even think about these issues. They're so petty and they're so baseless issues. Anyways, is Nabi Isa not our prophet? 100% he is. So what's wrong with Christmas? Well, what do you call Christmas? The definition is what, we have problem with.
If you mean to take some rituals from Christianity and take some rituals like being birth of Isa alayhi salam from Islam and mix them up and do your way, wait a minute, let me open it up a bit. Where did this idea of celebration of Christmas come from? It existed pre-Christianity. Before Isa alayhi salam, it was there. They used to celebrate the birth of the sun god. And when they converted to Christianity, a very hot discussion, a debate went through. The church basically gave in. Okay, you know what? Don't give up on celebrating it, but let's name it under the banner of Christianity, and they made up the Christmas celebrations. And it's agreed upon. 25th of December is not the date of birth of Isa alayhi salam either. So dear brothers and sisters, which Christmas celebration are you relating to the prophet of God known as Isa son of Maryam alayhi salam? That is not even the birthday. Now my basic point is, it's haram to mix up other rituals with Islamic teachings. We are not permitted to do that, because that is involving many crimes. Number one, it involves innovation, bid'at, heresy. Heresy means to invent something which is not in Islam. Islam has complete set of rituals. Al-yawm akmaltu lakum dinakum. Kamil means perfect. Allah has perfected our religion for us. We don't need to add something into it. We don't need to remove something from it. It's already a completed religion. That is the issue. If you put something in by name of either Christmas, by name of with lots of respect, Remembrance Day, by name of so-and-so celebration, with any banner, under any heading, any topic, if it contradicts with the sunnah of our beloved prophet and the teachings of Quran, we don't take that. I mean, we're not allowed to practice that because it's haram. Allah does not allow us to do that. And finally, every religion, every culture, every society, every group, they have their own certain rules, values, beliefs, faith, way of life, the way they do things. Something which amuses us, which looks amicable to us, does not necessarily mean that we take and make it part of our religion or belief. And if it is some social issue, there are certain rules. I mean, you got to educate yourself. You may participate in some sort of gathering. How? Number one, let's be, a little realistic quickly. Extended families. We have people, they converted to Islam, and their extended family members, they're Christians. Islam does not stop you from having a lunch with your family members. How? No alcohol should be there. No dancing, no music. I mean, nothing which is haram Islamically. If that is taken care of, Islam does not stop us being nice, being respectful, being compassionate, being a kind and generous person. Rather, Islam puts a huge emphasis, be nice, be gentle, be kind, be a good person to other people, regardless of their faith. So this, of course, differentiates between taking someone's faith and belief or their rituals as your own and practicing them. I mean, partaking is different than participating as with keeping your identity. So if somebody, let's say they have Christian family members or Christian friends, good neighbors, colleagues, and they have such an arrangement that there's no music, no gambling, I mean in so-called parties, whatever we say haram. If no haram is involved and it's a good, respectful atmosphere, you are free to go into that party. If there's only food served, respectful gathering, there's no mix-up of mahram and non-mahram,
you should not have any issues. Please have a salawat. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. I have chosen a beautiful story from Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. People from Thaqif, tribes of Thaqif, where is it? Let me put it up. They said, we will accept Islam from Taif. We have 3 conditions. Look, they're speaking to the founder of Islam. Condition number 1, please pay attention, because this is maybe a summary of the whole lecture. Don't ask to destroy our idols with our own hands. They said, oh Rasulullah, allow us to worship our idols. We will convert to Islam. Look, they were basically picking and choosing. Rasulullah said, I will send somebody. You don't need to destroy your idols with your own hand. I got a man who will destroy them for you. But you are not permitted to worship your idols. Condition number 2, they said, exempt us from Salah. Permit us not to offer Salah. I mean, they were kafirs. This is what they had in their mind. They thought they are the boss. Well, in Islam, Allah is the boss. In our Western, what you call language, see, astaghfirullah, we don't say Allah is the boss. Point, He dictates. He is the one who gives command, not you, O people of Thaqif. Rasulullah said, La dina, la salata fi. A religion without salah, it's not a religion. You must offer salah. Salah is the most evident way of showing, hey Allah, I obey you, I follow you. I'm not a follower of my own desires. Rather, I follow your commands. I bow to you to show, hey, I submit. I'm submissive. Without salah, Rasulullah decided what? His ruling. You have no religion if you don't offer salah. And finally, they said, we are accustomed with free mixing for sexual mix-up. Allow us to continue this behavior. Rasulullah said, no. There are certain values Islam does not compromise or negotiate on. This is one of them. You have to quit this behavior. Islam does not allow adultery. Islam's rule is go get married properly and then preserve that marriage. Follow those rules of being an honorable person. There were many other people that are doing strange sins. Astaghfirullah. And you can think of those. After marriage even, Islam prohibits those. You have to keep your sanctity. You have to keep your modesty. So these 3, Rasulullah said, there's no exemption of these. Either you take it or you leave it. You accept Islam as a whole package, as Quran says. أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابَ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ. Do you pick and choose? I mean, you take some and you leave some? No, that's not going to happen. Please have a salawat. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. And the last line, a fatwa from Ayatollah Sistani hafidhahullah, and so is from Ayatollah Khamenei hafidhahullah and others. The thing is, there's no issue with greeting our Christian friends with Merry Christmas. Can I greet my Christian colleagues, my classmates for students? Yes, there's no harm with that. How about exchanging gifts? If they don't show animosity against Muslims and Islam openly, there's no harm with that either. You can do that. And inshallah, with that I will stop. And inshallah, we'll take your questions from now on. Have a salawat, please. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Amir bhai, if you can pass the mic, I guess, so then I don't need to repeat.